Je m'appelle Tatiana Bayrak, je suis professeur de français du lycée de dessin numéro 10. Bonjour, дня. 10, Mista Odessa. Chers amis, aujourd'hui nous allons parler de Paris. Nous allons apprendre à parler des curiosités de Paris et de l'histoire des lieux. Pour cela, nous allons utiliser les connecteurs logiques, l'obligation, il faut plus infinitif du verbe, les verbes impersonnels, les prépositions de lieu. Nous allons apprendre à exprimer un point de vue, demander et donner des conseils, parler des endroits préférés, lire les plans de la ville. Апхесьє Нюнвілля. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо говорити про чудове місто Париж. В ході цього уроку ми ознайомимось з пам'ятками столиці Франції, згадаємо деякі сторінки історії цього міста. Для цього нам стануть у пригоді логічні з'єднувачі, зобов'язання та початкова форма дієслова. Безособові дієслова прийменники місця. Отже, ми навчимося висловлювати свою точку зору, запитувати і давати поради, розповідати про улюблені місця, читати план міста, насолоджуватися прогулянкою містом. 31-32 Écoute le dialogue, observe l'image et répond aux questions. Écoute Yula, que je suis heureuse. Dans deux mois, nous allons à Paris. Ce sera ma première visite à Paris, mon premier voyage en France. Et moi, j'y suis déjà allée l'année dernière. J'ai beaucoup aimé la ville et ses curiosités. Qu'est-ce que tu me conseillerais de visiter J'ai déjà fait la liste des visites obligatoires. En premier lieu, je voudrais aller au Louvre. Puis, je vais me balader sur les Champs-Élysées. Après, je veux visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris et enfin, je vais monter sur la Tour Eiffel, bien sûr. Quoi d'autre Il ne faut pas oublier le Centre Pompidou, Montmartre avec la Basilique du Sacré-Cœur, les balades en bateau sur la Seine et Disneyland Paris. Oh, c'est vrai, j'ai oublié Disneyland. Merci beaucoup. Arrête la vidéo. Et l'exercice 1. Répond vrai ou faux. Si c'est faux, fais une bonne phrase. Révisons notre exercice. Ira et Julia sont dans la classe. C'est faux. Ira et Julia ne sont pas dans la classe. Ira a déjà visité Paris. C'est faux. Ira va visiter Paris pour la première fois. Julia a aussi visité Paris. C'est vrai. Julia a peu aimé la ville de Paris et ses curiosités. C'est faux. Julia a beaucoup aimé Paris et ses curiosités. Julia. Conseil à IRA de visiter Disneyland. C'est vrai. Exercice 2. Réponds aux questions selon le texte. Quelle curiosité IRA veut-elle visiter à Paris? Est-elle contente de sa future visite de Paris? À qui IRA demande-t-elle des conseils pourquoi? Ель консей е à Ira? Ira est е контент de conseil de Julia? Вправа 2. Дай відповіді на запитання по тексту. Які пам'ятки Іра хоче відвідати в Парижі? Чи задоволена вона своїм майбутнім візитом до Парижа? Revizon l'exercice. Quel curiosité Iravetel Visite à Paris. Ira Vizite Le Louvre, Le Champs Elyse, La Cathedral Notre Dame de Paris, and enfin sur la Tour Eiffel. Est-elle contente de sa future visite de Paris? Elle est heureuse. À qui Ira demande-t-elle des conseils? Pourquoi? Ira demande des conseils à Yulia, qui est déjà allée l'année dernière. Elle a beaucoup aimé la ville et ses curiosités. Quels conseils est-ce que Yulia a donné à Ira? Yulia a conseillé à Ira de ne pas oublier le centre Pompidou, Montmartre, avec la basilique du Sacré-Cœur, les balades en bateau sur la Seine et Disneyland, Paris. Ira est-elle contente des conseils de Yulia? Ira est bien sûr contente des conseils de Yulia. Dans le coin grammatical, nous allons observer les phrases avec les connecteurs logiques et l'obligation exprimée par il faut plus infinitive du verbe et le verbe нашому граматичному куточку ми розглянемо речення зі словами логічними з'єднувачами, а також будемо висловлювати зобов'язання з. Il faut plus. Connector logique. Dans un premier temps, d'abord, en premier lieu. premièrement, Après. Puis ensuite. En deuxième lieu. deuxièmement, en troisième lieu. Enfin. En dernier lieu, pour terminer. Obligation. Il faut plus infinitif du verbe. Il faut aller voir. Il faut plus absolument plus infinitif du verbe. Il faut absolument aller voir. Il ne faut pas plus infinitif du verbe. Il ne faut pas oublier le Louvre. Il ne faut plus jamais plus infinitif du verbe il ne faut jamais oublier le Louvre exercice 3 écris les phrases du dialogue exemple en premier lieu je voudrais aller au Louvre puis je veux me balader sur les Champs-Élysées après je veux visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris enfin Je vais monter sur la Tour Eiffel bien sûr. Вправа 3. Напиши речення з логічними з'єднувачами з діалогу. Приклад, в першу чергу я хотіла б піти до Лувру. Потім я піду гуляти по Єлісейським полям. Після я хочу відвідати собор Паризької богоматері. Наостанок я піднімуся на ейфелеву вежу. Exercice 4. Remplace les mots soulignés par un synonyme. Exemple. En premier lieu, je vais visiter le Louvre. Premièrement, je vais visiter le Louvre. En premier lieu, je vais visiter le Louvre. La visite est réservée pour 10 heures. Après, à 13 heures, nous allons manger dans un restaurant. Puis, je vais me balader sur les Champs-Élysées. Ensuite, je veux visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Enfin, je vais monter sur la tour Eiffel. Révisons l'exercice. En premier lieu, je vais visiter le Louvre. La visite est réservée pour 10 heures. Premièrement, je vais visiter le Louvre. Après, à 13 heures, nous allons manger dans un restaurant. Puis, à 13h, nous allons manger dans un restaurant. Puis, je veux me balader sur les Champs-Élysées. Ensuite, je vais me balader sur les Champs-Élysées. Ensuite, je vais visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Après je veux visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Enfin, je vais monter sur la Tour Eiffel. Pour terminer, je vais monter sur la Tour Eiffel. Вправа 4. Замінюю підкреслені слова на синоніми. По-перше, я хочу відвідати Лувр. Візит призначено на 10-ту годину. Потім о 13 ми підемо поїсти у ресторан. Пізніше я піду гуляти єлісейськими полями. Потім я хочу відвідати собор Паризької Богоматері. На останок я підіймуся на ейфелеву вежу. Екзерсіс 5. Дон де Консей селомплю. En utilisant il faut ou il ne faut pas. Exemple, tu peux visiter le Louvre. Il faut visiter le Louvre. Il ne faut pas oublier de visiter le Louvre. Au Louvre, vous pouvez aller voir la Joconde. Vous pouvez visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Tu pourrais monter à la tour Eiffel. Vous pourriez aller au Disneyland. Je te conseille d'aller au centre Pompidou. Révisons l'exercice. Donne des conseils selon l'exemple en utilisant il faut ou il ne faut pas. Exemple, tu peux visiter le Louvre. Il faut visiter le Louvre. Il ne faut pas visiter le Louvre. Au Louvre, vous pouvez aller voir la Joconde. Au Louvre, il faut aller voir la Joconde. Au Louvre, il ne faut pas aller voir la Joconde. Vous pouvez visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Il faut visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Il ne faut pas visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Tu pourrais monter à la tour Eiffel. Il faut monter à la tour Eiffel. Il ne faut pas monter à la tour Eiffel. Vous pourriez aller au Disneyland. Il faut aller au Disneyland. Il ne faut pas aller au Disneyland. Je te conseille d'aller au centre Pompidou. Il faut aller au centre Pompidou. Il ne faut pas aller au centre Pompidou. Et voilà une petite minute de repos. Regarde le vidéo et répète les gestes. А зараз хвилинка відпочинку. Дивись відео та повторюй жести. Lexique Apprends le nouveau lexique Les Curiosités de Paris Le Centre culturel Georges Pompidou Montmartre et la Basilique du Sacré-Cœur Les bateaux de Paris Disneyland Communication Mémoriser les expressions et jouer les mini-dialogues Demandez Donner un conseil a. Je veux visiter Paris. Tu peux me conseiller quelque chose Il faut absolument visiter le Louvre. C'est magnifique. Merci pour ton conseil. B. Je veux visiter Paris. J'ai besoin de tes conseils. Volontiers. D'abord, je te conseille d'aller te promener sur les Champs-Élysées. Puis, il faut absolument monter sur la Tour Eiffel. Enfin, il ne faut pas oublier d'aller à Disneyland. Merci pour tous ces conseils. Exercice 7. Observe le plan de Paris. Écris un message pour dire ce que tu voudrais visiter à Paris. Dis ce que tu voudrais visiter premièrement, ensuite, puis, après, et pour terminer. Права 7. Розглянь план Парижу. Напиши повідомлення, щоб розказати, що ти бажаєш відвідати в Парижі. У першу чергу, потім пізніше на останок. Паремлю, Salut! Je vais aller à Paris. Je voudrais voir beaucoup de choses à Paris. Premièrement, je voudrais. Наприклад, привіт! Я збираюсь поїхати до Парижу. Мені б хотілось побачити багато цікавого в Парижі. У першу чергу я думаю побачити. Et voilà l'exemple du Message. А ось приклад повідомлення. Salut Aline. Je vais aller à Paris. Premièrement, Je voudrais visiter à Paris la Tour Eiffel. Ensuite, je voudrais aller au Louvre. Puis, je veux visiter la cathédrale Notre-Dame de Paris. Après, je vais me balader sur les Champs-Élysées. Encore, je veux faire une balade en bateau. Il ne faut pas oublier Montmartre avec la basilique du Sacré-Cœur. Et pour terminer, Disneyland Paris. À bientôt! Pendant notre cours Les Curiosités de Paris, nous avons appris à exprimer un point de vue, demander et donner des conseils, parler des endroits préférés, lire les plans de la ville, apprécier une ville. Сьогодні ми навчилися висловлювати свою точку зору, запитувати і давати поради, розповідати про улюблені місця, читати план міста, насолоджуватися прогулянкою містом. А зараз підведемо підсумок МОТоевасьо. Пропоную закінчити наступні фрази. Я дізнався, дізналася, я зрозумів, зрозуміла, я не вмів, я не вміла, а тепер вмію, мені сподобалось, мені було важко.